Putra. Langsung Junior Karanganyar. Yang saat ini kita ambil bagian perbaikan paling buritan masyarakat juga dimunculkan saat ini. Balik kontak ataupun balik buritan. Apakah yang rindu-rindu seperti saat tadi ya? Ada apa Gani? Racing MPRB Magelang. Staminanya oke banget. MPRB lagi-lagi siapa aja? Baik, kami kesalahan Magelang, Mall Amek Yogyakarta. Datang kemudian berada di posisi 6. Putri tercinta bersama Metro MX Indonesia. Jangan